Бульдозерсем, вагонсем, пуйӑссемпе самолетсем валли ятарлӑ хатӗрсем таранах. Республикӑри машина тӑвакан тытӑм аван аталанса пырать. Раҫҫейри технологисен патшалӑх корпорацийӗн хӗҫ-пӑшалпа ҫар хатӗрӗсен директорӗ, Раҫҫей Союзмаш пӗрлешӳ канашӗн пайташӗ Сергей Абрамов ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Чӑваш Енре пулнӑ май Ҫеҫпӗл предприятие ҫитсе килчӗ. Асӑннӑ тытӑмра тӗл пулакан ыйтусене ҫавра сӗтел тавра пухӑнса сӳтсе яврӗҫ. Муркаш районӗнче вырнаҫнӑ Шупашкар Ҫеҫпӗл продукцийӗпе республикӑри ытти заводсенчен уйрӑлса тӑрать. Кунта транспорт, строительство, ял хуҫалӑхӗ, нефть тата газ комплексӗ промышленноҫӗ валли ятарлӑ цистернӑсем туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсемпе цемент, тырӑ, ҫӑнӑхран пуҫласа хими хутӑшӗсем таранах турттарма май пур. Ростех пӗрлешӗве Ҫеҫпӗлте анлӑ усӑ куракан ҫӗнӗ меслетсем те кӑсӑклантарчӗҫ. Калӑпӑр, инновациллӗ майпа шӑратса ҫыпӑҫтарни цистернӑсем кӑларнӑ ҫӗрте ҫеҫ мар, пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ пуйӑссем ӑсталанӑ чухне те, ытти тытӑмсенче те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗ 2030-мӗш ҫулччен тавар сутнӑ тупӑшӑн кӑтартӑвне 50% таран ӳстерме тӗллев лартнӑ. Ростехнологисем патшалӑх корпорацийӗн хӗҫ-пӑшал ҫар саппасӗсен директорӗ ӑна 2025-мӗш ҫул тӗлне пурнӑҫа кӗртме палӑртать. Машина тӑвакан тытӑмӑн ҫитӗнӗвӗсем курӑмлӑ, анчах та малалла аталанма ятарлӑ сертификаци тухасси ура хурать. Хутсене кирлӗ пек йӗркелесе ҫитерме сахалтан та ҫулталӑк кирлӗ. Укҫа енчен те ку самай тӑкаклӑ пулса тухать. Ҫавӑнпа та ыйтӑва вӑраха ямасӑр татса пама майсем тупаллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Тӗп тӗллевсенчен пӗри вара импорта ылмаштарса ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.